Iseggasen 25 juin, marathon, ay yilin si Tala Bunan alamma d Tawrirt, ma d tameqbert Lwennas, deg wacu widak ay yazzlen ad awin yid-sen taftilt iceɛlen, c'est un flambeau, wa t-yettak i wa, ayma yewweḍ s aẓekka Lwennas, nsemma-yas Tiɣri n Tudert. Tin akkin tesɛa un gala artistique, deg wacu ad mlilen aṭas inaẓuren i yessnen Lwennas. Sin akkin ad ilin warrac-nni i yettekkan di temzizzelt Anza Lwennas, ad ilin daɣen warrac-nni Qbayli i irebḥen le concours-nni n Alḥan wa Cabab, ɣef 8 deg yiḍ ad yili Lwennas, d-icennun sur des grands écrans, isem-is le Zénith de Kabylie. On va reproduire la même chose, amzun, c'est-à-dire tikkelt-agi ad yexdem, c'est un live, yid netta akked wigad akk i t-iḥemmlen. Acu nessaram, widak akk ad d-yasen, awufan ad ẓren belli le 25 juin, pour nous, xas ma llan icennayen, d tameɣra n leḥzen. C'est une journée de recueillement. Awufan widak ad d-yasen, ad rren di lbal-nsen ɣer Lwennas